Tadinya kandangnya di sebelah sono teman-teman, batuk pilek gitu. Itu dari sebagian peternak. Itu selamat malam para peternak dimanapun anda berada, salam jumpa kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya kembali berkunjung ke kandang breeding di sini. Nah, jadi teman-teman para peternak di seluruh Nusantara, kali ini saya akan membahas mengenai kendala ataupun penyakit yang biasa menyerang di waktu datangnya musim penghujan nih teman-teman. Karena sekarang kan sedang peralihan cuaca ya, dari musim panas ke musim penghujan. Jadi kalau di musim penghujan itu biasanya penyakit yang menyerang itu batuk sama pilek gitu. Dan batuk sama pilek itu juga ini dipengaruhi dari ini ya, tempat ataupun kandang ya teman-teman. Tempat kandang yang lembab, tempatnya itu lembab nih, contohnya seperti ini nih, ini lembab nih teman-teman. Kenapa bisa dikatakan lembab? Itu karena dari persekitarannya ya, persekitarannya itu cahayanya itu kurang begitu masuk. Nah, jadi banyak pohon-pohon pisang, kelapa yang menutupi sinar matahari itu masuk ke dalam kandang. Nah, ini sore hari ketutup sama pohon pisang dan kelapa. Dan juga pagi hari itu tertutup juga dari belakang tuh. Nah, karena muncul mataharinya itu dari arah sana itu, arah belakang sana. Nah, jadi di musim penghujan itu yang mempengaruhi ya itu tadi, kelembapan kandang dan juga faktor alam lah gitu. Tapi kalau kandangnya itu nggak terlalu lembab, nggak terlalu dingin gitu, itu insya Allah ya mudah-mudahan tidak begitu mempengaruhi kambing-kambing peliharaan kita. Dan solusinya ya teman-teman, kalau misalnya batuk pilek itu dari sebagian peternak itu biasanya mengandalkan ini herbal gitu, ataupun ramuan ataupun jamu. Sebagian besar itu menggunakan parutan jahe ataupun ditumbuk itu, kemudian dicampur dengan air hangat, kemudian diminumkan seperti itu. Ada juga yang menggunakan kencur, itu ada juga tuh teman-teman. Ada juga yang menggunakan kencur ya, sama halnya seperti jahe itu tadi, diparut gitu, terus dicampurkan dengan air hangat, kemudian diminumkan. Itu bisa setiap pagi ataupun sore gitu, ataupun satu hari satu kali, sore ataupun pagi saja. Ataupun kalau misalnya itu kan tadi yang udah terkena gitu ya, kalau yang belum terkena ya kita bisa mungkin 3 hari sekali, mungkin 1 minggu sekali, untuk menjaga daya tahan tubuhnya agar tidak menghindari batuk pilek itu tadi. Nah, seperti itu teman-teman. Karena mayoritas lah itu yang terkena ya batuk sama pilek. Wih, pinter gue le, dikasih daun pisang. Ini ada berapa ya? Ada banyak nih. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9. Dalam 15-an ekor nih teman-teman, sama yang anakan-anakan ini. Oh, lebih, bahkan lebih. Nah, biasanya nih teman-teman, kalau misalnya palung pakan itu yang ininya kurang terlalu pendek, misalnya ininya nih yang saya maksud ini. Nah, ini terlalu pendek. Itu untuk menghindari
pada jatuh gitu, rumput yang sudah dikasihkan itu ditutup paring seperti ini nih teman-teman. Nah ini dikasih penutup seperti ini, jadi nanti ini bisa digantungkan di sini nih teman-teman. Nah, ada pakunya di sini, foto pakunya di situ tuh. Nah, jadi digantungkan di situ untuk menghindari tercecernya pakan rumput-rumput yang jatuh. Ini kreatif juga ini, jadi peternaknya kreatif, ada penutup pakai jaring ataupun waring. Kalau peternakannya ini udah berapa ya, ini udah berapa bulan, udah lama belum Mbak ini Mbak, udah berapa bulan nih lamanya, udah berapa bulan ternaknya? Tahunan? Masa tahunan sih? Lah kok kemarin saya kesini kok nggak ini, nggak ada. Oh, tadinya kandangnya di sebelah sono teman-teman, udah tahunan, sekarang pindah ke sini, tambah keren kandangnya. Tuh, gilingannya produk dewe, choppernya buat sendiri, cuman pakai beli mesinnya aja, mesin penggeraknya yang beli. Kalau choppernya beli sendiri itu. Kemudian kalau dari kohe ini ya teman-teman, dari kohe ataupun kotorannya ya, rajin sih bang ini, rajin resik. Nah kalau dari kohe itu pengaruh sama kesehatan itu biasanya, oh iya ngaritnya dekat di situ ya. Nah jadi kalau dari kohe ini kan dia kalau lama kan dia menimbulkan amoniak ya. Amoniak itu bisa menyebabkan kalau terlalu pendek kandangnya itu, jaraknya terlalu dekat tanggungnya ke kotorannya, itu bisa, kambing itu bisa, bulunya itu bisa rontok teman-teman, bisa rontok ataupun kayak bahasa Jawa ini jegrik loh. Itu pengaruh dari kotorannya, pokoknya itu bisa mengganggu kesehatan kambing lah intinya tuh, karena dari amoniaknya itu tadi. Nah kenapa saya bilang begitu, karena kebanyakan kandang yang saya datangi terlalu pendek itu seperti itu tuh teman-teman. Ini kalau di sini, oh bapaknya Bali, wow lo kok nggak disambut? Sambut lah, bapaknya Bali kok nggak disambut loh. Nah jadi pemiliknya baru pulang nih teman-teman. Oh pulang main. Ini kalau di sini ini teman-teman. Nah ini, tapi ini bukan punya mbaknya ya, bukan punya kandang ini, rumputnya itu ya, lain orang yang punya ya. Oh lain orang, daerah pertambakan teman-teman, itu semuanya tambak semua, tapi banyak juga rumputnya ini, rumput liar sama ditanami rumput odot juga, ada juga pakcong, tuh. Rumputnya pakcong, anak pengarit juga. Go sapi apa kambing? Oh sapi. Oh nggak sapi. Nggak sapi. Oke, itu tadi teman-teman video sekilas, video dari saya hari ini. Mudah-mudahan bisa memberikan sedikit banyak informasi ya teman-teman, dari kesehatan agar lebih meningkatkan kesehatan di musim penghujan gitu. Itu pokoknya tetap semangat. Salam ngarit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.